ala langsung mana jadi gadis berwata tidak boleh diulat untuk kami Gabi tulang, gabi. langsung pada Gabi tulang. jadi semua ini ala ning pasatulo sepahami no tua muna raja di pangurun nami sa Roma muna ala ulus muna terjulo majo ya nomor saya Baik mbak, ada teori apa tuh? oh lamay daw may dia tunay na susuot. Pas, tunay man. Pau Luciana, Pau Sidau, Sidau. Sidau. Iya, Sidau tuh. Sok kamu. Sini. Pau Luciana. Botonami. Dia nakali di Botonami. Sok kami sok. Dua nama hamba. Apa? Jadi hula-hula. Kalau Aku nak ingat saya hula-hula. Sekarang, sama jalan apa? Lepak mau macam. Lepak. Sok burunani juga ada sok. Jadi songoni mara urus nabui terpatu pahame pada tikion. Jadi songoni mah dihita sama doa taita perjulu Dahulu muna, paribag muna, hari na siya paribag na nagdokadaon. Bahwa natulog kami bertukasita di permodin ni ang ginibon. Di muna, keluarga besar putaran ni Bapak udah ko pemerabuna Pagkira na tujuan niya rin ito nga sibata kasilas-siraw di hamuna di pudian ni ang giniga naong sari matron lububin na di hamuna at ka anak ko buruk ko Asimar hari Tuhan. Bilion na dihamuna, tuktok sila siroha, lumubi dos siroha. Dami na siya Tuhanina, namiyat dihamuna, lumubi na lapasik kopon. Pagdinigat aparatikyon. Di Tomas Libatana.
akka kasarian na tanari hamu ang dia boy pasik ko muna ang ginibaw di gagasan las roha jalan di dasar dan di habuna akanak nakin atas luhu di hari reaksi na hinahamu nakin tulunay nasional sahosan dito anak lidaw ang dia na dito was tuwata akasirakat nito din asang dia baca-baca da silas rohamuna di poparan ni Uppungar guna saksomoni lang siyan po amajik sa Oktong Bape takas pinodo nungan yan kamarugo buru liga anak liga Oktong manyan itong Tuhan kasi rapat ito pila asa ang giat kahit alagat pariban nomor hula-hula barus bata-bata silas naro hari hila sa loob na di pulian ni kami doon bakula bejang na waktu hatay ng tutur magdok asa tak tumawarang galing naman galing saya itu masyarakat na dihamuna anak pagkahi jala ubalang buru muna parmas jala kardanya asa tidak dikonfusion ma di topi-topian ia tusiha umangaraka tusiha jamuk at kapasulian Matutu. nakasahat na sulo sa natin bakter ng sigaras lelang mahita sa loob ng Pangulo jala doktong na frasras silupot na kami siya buru nagadyang nakingan nung kasatami tuha muna ima ulus nagadyang setoro rabu pita-pita ni atuk tujulan nun ang giya mana dilihat di bata dia muna kagadyang numur dohot at ka torok ni Pinopar nakingan kubigihami jujur mulu ni lain nami di tikyon mau pudaut ima dinong Pinopar mana 22 alat gatorok ni amun alay martawi yang may tatu di bata asa tuak karana mangihut utorok dobe akka poparan na Pinopar na tujulan na reon jala hubigi hami nakingan adong dobe tulunay naso barasota agya batong di puden na reon dilet di bata ma dinasida sirokak ni tadina dongan nagabi dongan nasaur matua nang songonima bigihami nakingan di naso tubuhan anak tubuhan buru tuaka nari na bangituon dilihat di bata matung dia muna gabion tubuhan ni anak tubuhan ni buru asa buhay kamu maras ni roha pasangap petuat lain nang songonima dia kada dalek buru-buru magodang dia akan nama sikola dilihat di bata abitaran nama ngaluluya kabar kerejuan dilihat di bata kabar kerejuan jadi songonima dohonan nami tuha muna saluna pos roha nami martamiak kamu tutuan mangido pangurupio setuhata sa dilihat di hamuna at kanapinasita ni rohamuna asa songonidok na tua-tua madohonan nami asa bintang na rumiris di ulok di Purbatua di pudian ni Arion tubuhan anak tubuh boro mahamuna dongam muna may sahatu na sa Romatua asa pinatikon hujur di topi di tapian tusima umakalaka tusima dapotan parsaulian sa sulu satu betian saat itu kami kata tanah uli atau gabi-gabi aku ma panggabian perhorasan Matutu. soalnya mah hata siap kami Di napasahatong akta adat siluanita na pinasahat muna naparjulusahan lihat katulang di pasahat tamu ulos saput dian ginami mangido kami tamat na wartua di bata asa di pasahat matangang munai asang gia may manaputi nauli manaputi na dinggan manaputi hagabion manaputi hamoraon di saluhut na Pinopar ni ang ginami bison langsung lido raja nami las di pasahat tamu ulos nagadyan si Rabu ulos panyari may tu Pinopar ni ang ginamion toktong mangido kami raja nami asa buak kamu ditangang muna sa luhut na yanak namion asa di naso tubuhan anak naso tubuh boru naso dalam rokap ilihon debata si rokap ni tordina
alani mulai tigudang pasatan itu hamura janami langsung nilas di wak kamu seperti tadi asa dohonon nami masongonan hidupnya tua asa pirma foki bahu-bahu mapasalongan pirma to dinami saluhutna luju-luju ma dihami nangaka pasamotan raja nami di pertikienon di narohamu di nalapas haton adat di hapata hutta dalanunga hujalohami dan nama ngurui sangat muna akka raja nami kubutuh hami do songol dia ruhut ni partulang oni alai raja nami pada bujarum tuna popot dan dinamata alai di idaroha mulasian hami tapu bulun nakuk tuja bulunyan bainong nami hamu akka tulang alai majoloha pertikian ada lehun itu hatta anggia ma dan nama ngurui ulota dan nama ngurui sangat muna toto molutung dipugu ni lama nupi hamu akka tulang kuda foto kami nong nakruk mahamu tujabu ima pangidon nami asaro hami lah pada foto kamu di dalam pasahaton adat nami songok piso nagajak tuhamuna tulang nami silitonga asa songong hidup tua-tua dak sudah ngapudung ya susakut jadi balia dak sudat uhum dohot akan adinggan bayi tu hula-hula nak sifat panitangan nasusa dia alani raja nami asabur hatta milawan untuk kamu radi mahamu raja nami mulai ate las disoma Kasatan nabal dia di hamura tulang nami silutonga masih sinarung popo Oma tuhamu kasatan nabal ke tuhamu tulang nami sia sinarung popo Oma Tariban no tulang lulu nami siapa nami ya di pisu mau peserta itu hamuna las hut mai dohot perjabaran level gitu hamuna tulang nami silitonga sesi malupopu las maru hamuna manjalo raja nami mulai ati Ola temanang dia mu habidon na udah mulai tigurang tuang pada tikion man jakbar nagudang itu hami jakbar nabalgay udut dohot piso tapi tung ngalas rohan kami macalui sikak dia tong dia muna gabi mana diulamuna sino raka apa muna tujuan neon asa song nedok tua dohon kepada ku pinatikon hujur itu pinatatian tu si mau malaka tusima dakotan parsaulian matusura putima hami sauni mahata siap kami putima mulai ate mah dihamu tulang nami silitonga kamu
kami Tuhamuna doon namin magitu Panginoon namin ko ang tabar ko di bata pirmain na poki bahur boleh patulungan pirma to dini hamu sa kasuto dinuju manang panamor Batutu. jadi nuaing berdulu kedua hon pasatun tayo ma pulos hari itu hamu berparang di pangurun namin molosian hami silitonga siapa jadi nuaing kepasak mencolo hatawat tu tulang nami Deben Orang kami silitonga molosak kami hula-hula muna selang robot na bahan dua mah anak ini Gabi, rencana. satu bodong terlobi di protokol nah kadang nung matuk takas di BGHMU molosian kami silitonga siapa ulos siap kami mengarah di mahmu Gabi, rencana. aspek kau mah musiki ya sa otik teori ya ni abang nami zono yang roro hami siap pariban na turut berduka cita rohami di hamuna saluhun na pinopari abang namion jadi di hamuna saluhun pinopari abang namion mangidoi datu tuhata tidak hami sadado rohamuna namar hamaranggi agi batong tujulannya rion dan tusadana rohamuna satahi sauluak kamuna tujulannya rion ate ternumobi mah di bapak di si Daud dong sawarhu habu matong nagabe ama nagabe ina di paninggal honi abang namion nggak matutu masuk tuh hatta ini dia mau kasih gacang di umur tujulannya rion lalu sok-sok ini matutu dihami naro kapari bambu songoni benon na boy basa tabi las maroha muna ate asa dokono nami songona dan ini tua-tua asa hau di gunung tuin na takkan amar dahul
las ni roha do si taono salu nei sana matua sana mata nomor 2 di bataro. Nggih matuju ni ron saya tuhat tama na mga pulis alhuna dihamu keluarga ni abang naman ditinggalon ni abang Amyo. Gabi balik. Asa tobak ni si Malungunin na persoalan ni si Mamora salbo matok siya kamu na nalungun sero matong akasilas ni naroha tujulan niya riyon. Matuju. Jadi songoni benawi siya pasata bisya paribat tuat tama na masu hita sa alhuna butima. Ako kita banyak. Asa bintang nawarnis man dokon na soro di budian niari di budian ni karenani itu di Batama di hamu anak ni borto pengamu mai satu tahun batua Matuju. asa bintang ni na pagabe tumundan si taruan ari muna do gabe asa mahamu maci pauruan Matuju. asa sa iso do masa suwapian kala sa tambron waktu mare dia pasat tokinani sa mahamu horas sa tupang gabe Matuju. Pangidu hami tu amat nomor 2 di bata asang diet dilehot di hamu hai pasong dilehot di hamus kajeng ni umur saluhut na tulang nami dohot na tulang nami suak songonia kabariban nami dohot tulang roruhut nami di pasahat tamu ulus panyari ulus nagajang ulus sitorok rapu parhiti yang mai tutu akatulang gomos tangan nami asa di pangidu amunai asa di pasahat tuhon mai tu saluhut na bere munaon di nasudah botar kapi di lehon de botar gabi di mana di nasu tubuanana di nasu tubuh boru mangido kami tu hamu saluhut na tulang nami buat kamu totong di tangan muna asa di pasahat tuhatai di saluhut na pinokparni angginami di son las mangihu muse di buat kamu si bernito di asa dahonon nami ma tuhamu katulang na tulang asa pir mapok ki bahu bahu pacalongan pir matot dinami saluhut na nasa hasuton luju manang dihami pas samotan raja nami dang na tuis sami tuhamuna hula-hula nami jala ido ada nanyan molo nakanik silitonga sa simarupopo imasi kahopung di angginami di son hamuma si jalo dosihol tutakas donyan karena kokon nami hamu tutongan di bagas nami alai raja nami ide behro pertukian molotupe di punya lama kamu udah foto kami semua pas hatop piso naga jatuh hamu katulang nami na tulang nami las marohamuna tangyang munai ma pagomo samu tutu hatta asa dipatiur sudi akka pencarian ni iya anak nami di son alani sia dulu saya ni rohanami pas hatta itu hamu molotung dia lama nope las marohamuna katulang manjalohami moliate moliate pudung nak sosakut jadi balia dak sudah nak sifatu pohon di tangan nak dia asa rohami na dapat kamuna tulang nami sini tonga permusik nami bek kamu maju edena
bahasa Nawarga Ramuna Tulak Bani Silitonga Salibo Barugun Omma Tu Apa berarti? Panorobina Yo Tulang Noro Nari Tahu tu bari betang apa tu bari bet Buat tahu jo tulang tu bari bet ada kas nak kita berek doang. Jangan biasa na dui. Kalau songonok hula masuk kelas doang tu bari bertahuan perjambaran. Berek kamu nak kaningan akabari bariban namyo. Bina pinatutur muna na kaningan ngau jalo hai begitu. Jambar na walgay do piso na jam. Ang ido hai matok anak tua di bata. Ang iya matok di balas phone itu hanguna. Dua katikinan bro. Asa belum dipangkat main na tulong ni hotam. Tusi hamu ko paran ni buru nami mangalap ka. Tusi pada kota pasol dia. Matutu. Oras berita sa buhay. Ang ilo dinami. Do buru dari namin. Son rolo hami. Do tubu datap kumulun. Do sa namin sila Sumuni nang donga muna donga seulaun na tinggal di Pulau Taliso. Mula tayo marito hatta, wala tayo marito hatta. Iha muna tinggal ke besar kapubulon na ujupak kami iso. Lubuhay ba, tidak perni dito. Wala tayo marito hatta, wala tayo marihamu. Umma tiki ibig kamu ulaun sa limador. Sumot ulaun Manang si Bayron terakhir akan nauli soalnya magnadoras sa mo tongikon. So kami doon sa tuha ko na siya tuha sa langit doon akan matasulaw so. May lumahami ito ka tuhatta. Sinoron ni ulog ta sa lalo pinato pa muna siyang ma kita betuhatta pasupasuda di hamu sa loob na pinaparni ang giko. Akan daw nila dengan nabisahan muna sa ating pupusahan na kaling ibarubahan atau di akatikinan roh saya dapat tuhan sama pas-pas sudah di hamu tu duduk di hamu dapatan matanya ribitsam tu nahorok di hamu dapatan apakah lomak jadi kita rup di hamu tong kanggi pakai botol di beson guru niga dapatan mulai natiu madu jadi sok kami dong tubuh na nasihat sa langit. Mohon tu pesongorol ang iharong rami. Jalo humaro inggan dala lasmaro hamu. Mohon tu song dipe hata siya kami. Wala tima ibuhat ka butima. Nami song lima hata maulihat siya kami tersingot di perjalanan nawargi yang Dota Minang ba rapat upah mahikan nombor tapataru aman tahu lengong tu inanan peradian pasak tokinan soalnya mau musikal melihat teman kita Sogon bunga na mangerbang dunguluni hita jolma. Mangerbang barugut na malos do di Botaringo. Mangerbang Borgini marurus ma. Borgini marurus ma. Borgini marurus ma. Nungalau sada amat nada.
dia lapis suruhanna. Tuba-dua kicangi. Siap kita boru tidak sama tu Bapak Sekuritom mah boru na batua asal do suruh ata ada aku dah kabar aku sunai dan di sudi boru ni hula-hula asal do suruh ata jadi suruh marwata jadi mulai hati mari tu ata ulah tiba di terlalu dia mula nah perjulu saya ditamai tamat mulai itu hatai ala yang kayak bahasa politik kita selalu jadi mulut kami raja nami dan na dari mata kata kami oleh dalam makam mulai teh odo tuamu ulah nami masuk jari-jari sapul jari si maju mulut kami akan kamu sono nakingan kerja nami orang pakam latih do anggo pas-pasi kerja nami saka mulu nami itu kami anak kamu pasang dia matujulan narion laban jaku perdaging do partai don nami dua di perseguan nami apa di abaran nami sudi kami anak kamu akan masuk anak semasa tomu tu kami selalu na bulan nami mulut tu besok ni pajalon nami raja nami digokon do jojo muda pada tikion kami anak kamu mandokon boleh dikurang Maria musalu na ula nami ala tong di kotamu kami anak kamu di nabajagar ulon ni na bantu ni na tua tison so lima hata sakay raja nami boleh dikurang may tasalu na babutima tarik namang jong 440 bukwete 440 saya tarik alana nang malo bihay mga dung dinami magat tiniyadunganya teh lumi so dinok kuni salbat juno ni marit de mahon na iwan dungma ni tarik na saya oh saya naik saya benda surgodo inganan hasorangan di surgodo inganan hasorangan di surgodo inganan hasorangan di surgodo inganan hasorangan marjagan ho di tanah on ikut tadi konon dan ikut tadi konon dan ikut tadi konon portibion nang tanon marhobas matabdiku marhobas matabdiku marhobas
sorangi. Moliatina ima tangyang ngami, ima dungami, siak kami salu naburu, sali selani moliate madihita moliate marituhatta butima. Moliate madihamuna saluhut na buru nami, buru na matua, buru na poso, suksongoni bere ibebere, simatuani buru, nang buru nami buru silalahi, dohot buru stopul. Dinarohamu pasahatun tangiang, kehormatan martua di bata, sayang dia matutuli jalu tuhatai, asasah ma pangiduan munai, nak pangiduan nami, tujuan nyarion. Akka amang buru, akka lai. Kuhala sok kami ma di haroromuna, alai gomos pangiduan nami, molo tarsingo tu na mga ruru tulunod makubasi, ikon na tongdo rado tamu, jalahu masamuna, ulaut tadi para tikyon. Molo tuk songoni bepat jalo nami di hamuna, buru nami saluhut na, las maro hamuna, asa dohono nami songona idok ni tua-tua, asa pinatio kudurma, tuto pinitopian, kudia hamu mangalakka, satu cima dapotan akka parsaulia. Sahasa ni suluma sahak matu botean, nunga satu tu tempat lupa ulaun parsari matuan nak kinami dia balatikyon. Sahak ma gogong mula panggabian lasihut ma dohot parhorasan. Jadi mulai ate ma dihamu saluhut na buru nami. Horas parita. Pergiusan sepuraga masih rohot. Asa dia mah hatana, dia mah narirotna. Kakas mahamu mar buah-buah betul. Sepuraga masih ohot, rak dohot buru gonggoman dohot buru apuan. Di suku Munai Raja Nami, di arena salpu, nong marujung moluma angginami, opud daud tapu bulun. Jala laos di partikianoma Raja Nami, patu pohon nami, adat persarimatuan ni angginamion. Alai Raja Nami takas dohami merpanukun, di hamuna saluhutna donga saulam nami, sok-sokoni perbiuson sapuraga masih hohot nadi dobus regaron. Molotupe Raja Nami, songono pertur di ulang nabuh batu pahami di persaripatan yang nami. Las marohamuna, jala ima, buah-buah nami, jala las disarariodo, pasahaton nami, manggara wedat, ni angginami di petikianon, jala las disodo, suatonon nami angginamion. Ima hatana, ima nirokna Raja Nami, mulai hati. Sekarang mah menggara-gara tahu tudongan tumuna, tumun bere, nang tuaka Raja Negeri tanu mubina dohot tunai yang sebutnya. Hai betong sen Raja Perdusan Sepuraga, tong nama dohot Tuhan. Di ulang senarion, San Muhammad yang mengalihon, akka pada neon, dohot akal semeroha, asal kia. Jupang muna nasa bola ni hasuhuton akal semeroha siap tikion satu di jalan nyari jala tok marhon nami dihamu bimobima yang akon ni bro dos roha muna jala hube hidup amiro nakani di rawat hidup ni amata nasari ni bro alana dan karu gini dobe nau marhasohota tanya nang to wah saya di bantu nakapuhama akka siapa pun dina asa moy lupe dapat kalas ni wamuna di jalan nyaro asa seorang nami mah song hata ni tua asa bintang dari jenis tua pun song rock zul tua di paparan ni na tua anak rilis bolu petorok dongamuna me satu na song tua Betul. asa tu pun sebagai di atas di bangirina horas mahamwat tong na mahamarangi jaga takas masih pengiringan Betul Raja Nami. saat masul saat matuwakian di daras kuasa kami kahada nuli saat maapomuna panggarian saat dohot na oras Betul. soni mahata siang hani paradatan negeri Sepuraga masih ho Mulai Raja Nami. Tuak ka aririn mangihut toto bok kamu ditang yang muna saluhut na pinopar yang ginamion asa di pasahat Tuhan akka pangiduan na. Molotu pesongono Raja Nami pencakunan nami di hamu matusi mahamu Raja Nami odo pinabui terpatu pahami alai Raja Nami tersingot tu perjabaran uksip
sidungan lo tapataru ang ginamit yung ano para rin pasatak kinani na rapat do hita dala na pero amulo kami dala los disido pasator nami kerjabaran na hubar Tuhan anani muliate madihamu muliate ma dituhatta betul. Ala sa mulai nak kiningani dengan dumardalan. Jala dakpola naman kubihami. Ala na katak kasubodohani ima dina marujungolu bere namin ison. Langsung mari nauli ani ngadenggan di bagasa sadaryon di sakapiro muna ima dina pasai ari-arinya. Jala do pasatong ada nagok. Tu sudir nama kahulong di bagasa tikyo. Siap mulai hula-hula. Donga tu bubur ari-ari. Nunga uli kuberikan madalan. Jala toktong di bagasa ruangan toktong. Saat tuna mengujungnya nom. Toktong ma di bagasa dame dolas niloha. Hamuna saluna nasaha juhuto. Sido honon nami tu hamuna. On takas do kon dohongan itu amo, anak beri nami nunga baru jumbulu, iwoto nami pe natolas menaburu nunga baru jumbulu. Jadi dang nama dia nama hamu, adong ko mamu ima, amanya haro amad daw tadi, ho mana gabi amani tonga-tonga ni keluarga muna, jala ho madoktong namani lo mengajari akahanggim do ibotom tuakari namang hutom asa nengga keluarga muna di bagasa dame do lah siloha tuakatika namang hutom lupa kamu dame nasihat tuani dohonon nani gudang matongon nabi nahini Jehovah di kamu sialani malas siloha mahamu disi jadi dohonon nani toktong idama dengan nai sonang nai jala uli nai molo sahuduran akan namar hamarang songon tampon di handphone malau di luar sio di sino di barbaga di bata tu akan namar sadani roha jadi mas sadani roha mamu ngobi ho amat dau tu ibotong tulung atubum salungna tulung asahuta ata jupang dame dulah di roha wakati kiari namang itu songonima hata siak kami asa matanda masongon adian marhinakap songon dulu masih batu songon dalan turit tarra masongon borang digala tukiora masongon bebeduar tubangkala masongon buar-buar ibanggabian parawasan si jalo muna dibudian ni bernari nang mojunggol di bagasa tikyo horas mahamuna Horas mahan saluna yaka nabasa hatong yaka hatan nauli banggabian parawasan tuhamuna saluna ison siapa pemerintah desa kebetulan amata kepada desa dan Boiro jadi kami sebagai lembaga desa di bahasa kami adong do di bahasa song tingkas bunga jadi otak sebelum putong gunak sebelum topi tuk songan iba tuhan alas sebar di badan alas baca di muna majar oke nah pasama jo ngai dia sik desi nah pasama bah ada dong sing dok kamu tuh hatanya pak sabi kan ai dekat dengan ayo dia jadi naknya deh dia kapri lu bisa kate pasat kemudian tema dina tiga jadi saat disuruh mati sama tu sampean saat wasata ngatan belum apa mu nama panggabian dohon panorasan botima mulai deh mulai ata pasu-pasu na pinasa munay ang giat mga martinanga mata na martua di bata isahapong may tuhami na sa suhuton terlumumi matu uparan yang ginami nong perdulu marujung mulun raja nami terbalas sami di kabay na muna tangyang nami tu amat na martua di bata asa dilehong marihamu ay pason dilehong gugu dihamu di namangula hamu di pemerintahan desa dong di Huria na dong di Lubu Siregaron laos di pasahat tamu songo perbuin di holong muna songo gat di keras bunga tu peparan yang ginami di son
Pangiduan nami tamata nomor 2 di bata asa dileho meliha musikat ni marlopi gada di pasu-pasu Tuhan mana nilo di tangamuna dohot na nilo di pikiramu asa dohono nani songo nani dok ina tua-tua asa bagot nomor halto ma nani agata di robian oros mahami nama jalo tuga dana masikat ni dihamu nama ngalian songo ni mahata sekkan biraja nami alai mau tersingat percabaran na arok dorohan nami di na Tiramon no kami disimpul tapataru ang ginamit nga na paredia na pasatokin nani. So muli mahata sa kami mo. Grabe ito na oras. Alay sa kuno. Permusik dinay. Jadi mulasan kami hula-hula sa Angkoti 2 basi ulos 46. Gabi ito lang. Kalau itu tuwera to cara magpopunan. Basta ko lima 46 nasama. Jadi ulit patapon na po kilaban. Jelas sama liman siap kami hula-hula silakan. Batong madua siap kami terus terbang. Bangun mana mangadu. Gabi ma. Gabi lang. Terus maruat teman. Jadi itu semua rata. Sana tayo na ito. Tua po. Kaya mo tatang ito. Ano ito pagulata. Dengar surata. Jadi alam ngaru suruha. Tidak ada naik pe jauh sari matua. Untuk tidak masuk boleh ada di mulut dalam tempat dekat besar. Karena dia itu tidak hari pagi kena salah. Semua ini itu tuh dia mau kalau ini. Yang setiap mahu dia berdebat tu bodoh. Nah wala bodoh ini kita bodoh pulang. Ada yang mereka itu mahidak kali. Kalang bodoh. Gus maru kamu. Pinopar ini dua. Jangan ini dua. Mula mereka berubah itu masih dulu. Alai diulau sari matua. Siap tuli. Bodoh rohamu. Nama samarang. Nama itu. Mulai ada yang dari tua. Gabelan di pas waktu itu hardon. Waktu ini nama itu Tuhan. Itu sama dia benar. Si baruan nami. Terus serba Tuhan. Las maruhan. Naik pesong ini dua maruhan. Asa bitang mana rumbis. Topun na sumurok di dulu di kulian ni lain nasari matua itu tuhat kamariam anak iblis bau terok dengan nasari matua Matutu. asa topuan di silagat di rumah atas rumah pembina gabi maham saluhut lapan mahamaranggi jagar masih bayar dirinya Matutu. sa masur sahat matua upasa kami non bulog si torok rabu terus nagajang masih marawan itu sama boras dan nagabiya Matutu. yung mga pinagkakatuan Kamu lo bukan musik naik.
hamuna hula-hula nami siahan manulang dohot silaban suaksongone ditulang rorong nami dinarohamu dinapasahaton adat tuhami pergelengamuna mas selas rohan nami jala mariaya nakton dinami di papahenamuna di pasahatamu akahatan nauli hata pasu-pasuan tuhami terlubobi tuhelamuna burumu dohot pahupumuna anggia ma martinanya matana mertua di bata di pasaha na tutu pangiduang munai suaksoni na pangiduang nami asa gawe lam martaba-taba las niroha di hami saluhutna langsung di pasahatamu ulus lagajang sitorok rabu asa gajang ma berita gabe berita horas di hami saluhutna terlumobi di geleng muna tuaka ari-ari na mangihut laos di kamu si bernitodi asa dohonon nami songonan idok ni tua asa pirma poki bahul-bahul pasalongan pirma to dinami saluhutna luju-luju ma dihami nak pesamutan alani dihamuna hula-hula nami neng Roma hami lah mendapat kamu ima di napasahaton sidas roh nami so piso-piso tuhamuna hula-hula nami asarade mahamu katulang alai raja nami marsubah hami 10 jari-jari pas 10 sare si majujuk molotuk sangoni dope na boy hupatu pahami la pala sorohamuna totong amartangnya kamu tulang tanah mertua debata asal lehor sikak ni dihami makhluk ganda dak sudat na pudung ya susak jadi balia dak sudat uhum pasahatun nami tuhamuna nak sifatu paham di tangan nami na susadia mengarani mahamura janami di inak buru silaban doh buru silitong esok kamu asal buat kamu ngalaku permusik nami ala lauhan mendapatkan hula-hula nami baita mangla musik nahon musik hula-hula nami siahan dohot manulang Oma dohot pangarobina ku hula-hula nami silaban rahasia panekonga hula-hula nami silaban pangarobina dohot tulang rorobot nami tulang rorobot Dihamu lay nami malas roha nami tas dibaga kamu isa ro gambar nagal ka tuhani horas mamu horas kami mabudi bala gabe raja nami